el jardín de Lira y la tormenta del silencio. En el centro del ser de Lira existía un jardín. No era un lugar de tierra y pétalos físicos, sino un santuario tejido con hebras de tiempo y devoción. Cada planta, cada sendero, era un reflejo de su alma. Allí, las rosas del esfuerzo mostraban sus colores vibrantes, cada una un testimonio de una meta alcanzada. El sendero de la integridad estaba formado por piedras de río, lisas y firmes, que ella misma había colocado una a una. Y en el corazón del jardín, un pequeño manantial, la fuente de la alegría, susurraba una melodía de contentamiento. Lira amaba su jardín. Era su propósito y su refugio. Conocía cada brote, cada hoja. Sabía dónde la luz del sol besaba la tierra con más calidez, y dónde, en las zonas de sombra, las semillas de la autoaceptación aún luchaban por germinar. Se consideraba una jardinera paciente, una guardiana de su propia paz. Pero un día, el cielo de su mundo interior se oscureció sin previo aviso. No fue una nube pasajera, sino la súbita acumulación de una presión invisible. Una palabra no dicha, una frustración contenida, el peso de un día agotador. Todo convergió en un instante, y la tormenta estalló. Fue una tormenta de silencio y de palabras afiladas como el granizo. Un viento helado de juicio, nacido de su propia boca, azotó el jardín. Fue un momento breve, un lapso en su habitual calma, pero su fuerza fue devastadora. Cuando el eco de la última palabra se desvaneció, un silencio pesado y húmedo lo cubrió todo. La tormenta había pasado, pero el jardín estaba herido. Lira miró a su alrededor con el corazón encogido. Las flores más altas y delicadas, los lirios de la paciencia, que había cultivado con tanto esmero, estaban quebradas, con sus tallos doblados en un gesto de dolor. El agua de la fuente de la alegría se había vuelto turbia, mezclada con el lodo de la ira. El sendero de la integridad estaba cubierto de hojas caídas y ramas rotas. Sus manos, las manos de la jardinera, se sentían inútiles. Habían intentado contener la ráfaga, pero no habían sido lo suficientemente rápidas, lo suficientemente fuertes. Y la culpa, como una niebla fría, comenzó a extenderse por cada rincón. «He fallado», se susurró a sí misma. Era un soliloquio de vergüenza. «He destrozado mi propio santuario. No soy una buena jardinera. No soy digna de este lugar». Se sentó sobre una de las piedras desplazadas de su sendero, incapaz de apartar la vista de los lirios rotos. Su mirada se fijó en el daño, en la imperfección, en la prueba de su fracaso. El jardín entero, con toda su belleza resiliente, desapareció detrás del velo de su autocrítica. Solo veía la herida. Los días pasaron en esa quietud dolorosa. Lira no se atrevía a tocar nada, por temor a causar más daño, por sentir que no merecía reparar lo que ella misma había roto. Pero el jardín, en su sabiduría ancestral, no esperaba el permiso de su jardinera para comenzar a sanar. Una mañana, mientras Lira seguía sentada en su lamento, un tímido rayo de sol se abrió paso entre las nubes de su pesar. La luz no cayó sobre los lirios rotos, sino sobre un trozo de tierra a sus pies. Obligada a desviar la mirada de la herida principal, Lira notó algo por primera vez. La tierra. Estaba oscura, húmeda y rica. La tormenta, con toda su furia, la había empapado de una vida que la sequía de la rutina había comenzado a agrietar. Estaba absorbiendo el agua, transformando el caos en alimento. Su mirada, ahora curiosa, comenzó a viajar. Cerca de la base de un lirio quebrado, allí donde solo veía destrucción, un minúsculo punto verde desafiaba la desolación. Un brote nuevo, pequeño pero tenaz, estaba emergiendo. No era un reemplazo del lirio perdido, era algo nuevo, algo nacido directamente de la herida. Era el brote de la humildad. Se acercó a la fuente de la alegría.
El agua seguía turbia en la superficie, pero notó que el lodo comenzaba a asentarse. En el fondo, las piedras brillaban con una limpieza que no recordaba. La violenta agitación había removido sedimentos viejos y estancados, y el agua, aunque lenta, se estaba purificando desde dentro. Lyra apoyó una mano sobre la tierra húmeda, sintiendo su pulso tranquilo y constante. Comprendió entonces que su jardín no le pedía perfección. Nunca lo había hecho. Su jardín solo le pedía su presencia, su amor, su tacto, incluso después del desastre. Especialmente después del desastre. El sol, ahora más audaz, la bañó por completo. No era un sol que borraba el pasado. Los lirios seguían doblados. El sendero aún necesitaba limpieza. Pero era un sol que revelaba la verdad completa. La herida y la sanación coexistían. El fracaso y el crecimiento estaban entrelazados. Entendió que la culpa era la tormenta. Ruidosa, abrumadora, centrada en el instante de la destrucción. Pero el perdón era el sol, silencioso, cálido, revelador. No negaba la tormenta, sino que la usaba para dar vida a lo que vendría después. Con lágrimas de gratitud en los ojos, Lyra se puso de pie. Ya no eran las manos de una jardinera fracasada, sino las de una jardinera más sabia. Se acercó al lirio doblado y con ternura le colocó un pequeño tutor. No para ocultar la fractura, sino para sostenerla mientras sanaba. Comenzó a recoger las ramas caídas, no con la frenética urgencia de la culpa, sino con el ritmo pausado de la aceptación. Su jardín ya no sería el mismo. Llevaría la memoria de la tormenta en sus cicatrices, pero también en la nueva profundidad de su tierra, en la inesperada claridad de su fuente y en el pequeño y valiente brote de humildad que ahora prometía una nueva flor. Lyra, la jardinera, había aprendido la lección más importante. Ser una buena guardiana no significaba evitar todas las tormentas. Significaba tener el coraje de salir después, con el corazón abierto, para ver no solo lo que se había perdido, sino todo lo que, gracias a la lluvia, estaba a punto de nacer.